Salvete sodales, justus vos allocuor in ipsis montibus Pyrenaeis versans, ecce sunt rupes pulcherrimi montes et colles amoeni, ultra illum collem est lacus quidam, quem dicunt esse pulcherrimum et limpidum, quem post hac invisam, sed etiam via, ut suspicari potestis, etiam via qua huc veni pulcherrima erat, quamquam etiam aliquantulum periculosa, sed ecce plures rupes et silvae montes et fortasse potero, uti est mos meus, etiam alteram peliculam talem capere, facere, et vobis mittere postea. Interim valete quam optime sodales.